Oqaluttuaq kingunitsinni ingerlataa. Maannakkut ingerlaqqinnassavara. Tassa Qaqortoq oqaluttuaralugu taamanikkut meeraanitta nalaani aamma maannakkumut. Siullermik unikkaalaasara Terianni niaqat. Taakkua uimmik meeraanitta nalaani Qaqortoq Terianni niaqarami. Teriannissat taakkua piareersartaagamik. Tassa qulaani immikkut tamarmik ineqarput marlukkuuliaq tassami angitigaarneriarlutik atuarnartarlugit. Taavalu qeqqani qaqqittarfeqarpoq aamma. Qaqqittarfimmi tassanngaanniit qaqqittaramik, qaqugu Teriannissat nuliartinneqarnersut. Taanna nuliartikkaangata uttut allattugut taakku uani immikkoortarami. Tassa taamanikkut avii akigineqartaramik. Kisianni taakku Terianniaannaanngitsut aamma tamanna maannakkut SDU nalaani maannakkut Narsarsuup avannaata tungaanut tamaani. Taassuma nalaaniipput Terianniaqat. Taavalu aamma ataata tungaani ittoq uiluusuttut. Nalaaniipput aamma minkit. Aamma taamanikkut taakku minkit. Tassa taamanikkut minkit taakkua imatut ungalisagaluartut kisianni ajornannginnamik takusaatarneri. Tassa Teriannissat nerisaat, minkit nerisaat. Seqitsorujussuarlugit aalisakkat allat sunaanerput. Allanut sumut akullugit. Tassa nerisarfissap qaavani ilaa ilinertarpaat. Taava imminut nerinermini nunguttarpaat taakkua. Taava tassannga ingerlaqqikkut narsaaterujussuuvoq. SDU eqqaaninngaanniit narsaataavoq tappavunga maannakkut iliveqarfiusoq ilanngullugu tamaat. Assattatsertagaatuni. Tamarmik ungalisaatuni. Taavalu naatitsiartunik assigiinngitsunik kisianni ilikkat, savanneq nerisassat, histinik nerisassat. Uimmik meeraanerput histerpianut ima atortuuvoq. Histit qamuteqarput assut kasorujussualinnik. Marlunnik, aamma ilaa sisamanik. Pisariaqaraangat sisamaasarput histit marlunngorlugit. Taavalu ukiumi aamma qamuteqartarput. Tassa taamani ima, assartuuttaagamik immikkut tamaani assartuuteqannginnamik taamanikkut. Aatsaat sorsunneq pilermat kinguninnguatigut biilit tikittalerput. Tassa taamani, taama ingerlassavasaqarferujussuuvoq taamanikkut toqoraasarfigami. Eqqaamasat Narsami nuannaartut missarpiaaviatigut. Tassa 50 aallartinneqartugut. Sava tiituinnissaanut toqunneqartarput. Kisianni taakku sava taama Mercedes toqunneqaraangamik. Taava inuit aperaanni taakku sava sumut pissagamik. Taamani qeqertitsioraannginnami. Kisianni taakku sava tamavimmik tariartarneqartarput. Nappartamik immiuttut tariartarneqartarput. Taava nappartamik immiusseriarlugit, nappartaq aniseriarlugu, putoriarlugu qaavatigut. Laagimut taasarpaat ingammik taarilerlugu, taava ulikkaarpaat taassamillugu. Tassa taakku taamaakkami nassiussartarpaat. Taavalu aamma umiarsuit tikissaangata pingaartumik attartikkat angilaartut. Taava suaarteqarfik nalunaarfigineqartarpoq. Umiarsuit ussuni tikitsissavat una. Taava imaammat mertigissavaa avannamut silersuginniaragissaa. Qeqertitsioraannginnami. Tassa nivinngaarlugit avannamut nungukkiartortittarpaat. Taava oqartarput nunap sua tikikkani umiarsuit. Taava Qaqortumi telegrammertarsimapput. Sava imaammat piareersimassapput. Avannamukaleritta, aataleritta. Taava taakkua nassassavarput avannamut. Tassa taamani savaateqarneq maani annertulaartorujussuuvoq. Imaappoq savaateqarujussuarnik kioskini assigiinngitsut piumasut qeqertani savaateqartarput. Taava imminut taakku ila toqoraanartorlugit. Kisianni taamanikkut imminut toqoraaneq ileqquusorujussuuvoq. Aamma saneqattaartarnera. Aamma taamani ileqquusorujussuutaanga. Taavalu Valsuut, taamani assartuittaaq 15-inik kalittarpara. Tassa Valsuup maanngaanniit aallaani Narsami soorlu. Kalittaqarnani Narsamut 4 timertarpoq. Tamatuma missaani ila 4 timer. Kisianni naatsorsuutigisinnaavara ila 15 kalikkanigit. Ila qanoq kiatsiginissaa. Kisianni taamani angallarsorujussuupput assut. Taamani aamma sukkaatsisarnermimmi taanna pisuulluni ila angalanernik ulorianarsinnaagaluartoq aamma erniinnaq arlaannik qanoq iseriartarami. Taava umiarsualiussuttarneq qaqugukkulluunniit aamma taava ileqquusorujussuupput. Tassa taamani hestitaqarput. Puulikiitaqarput aamma. Savateqarput aamma taava puulikiitaqaraluarpoq. Taavalu aamma soorunami qimmeqarput. Ukua timmisut nalinginnaasorujussuupput. Taakkua. Taava aamma uagut angumerinngilarput kaninhusimi taartagaa aamma imaattoq aatiorfiup nalaani taamanikkut. Taanna minkinit imaattoq allanik misilittaasimagaluarpoq taamanikkut kaniinanit. Tassa taamanikkut uagut nalimmiararput taanna kaninhusiuvoq. Tassa kaniineq aamma misilittarsimagaluarami taamanikkut ila pigalugit. Tassanngaanniit aamma ingerlaqqeriaratta. Ujukkut nuannik ingerlaqqissinnaavugut. Ujukkut nuannik taanna ima qeqertanngiivoq, qeqertannguanik taasarparput. Kisianni ulilluaraangami, uliternarluaraangami, nuisanaq annikitsuararsuunerpoq. Ikkarliinngilaq. Kisianni ilisarnartumik qeqertarpiarneq aamma pivoq. Tassa taamanikkut uanga ataatama kommunalbestyrelsimi ilaasortagallaartut ilungersuutigissavarput taanna ima ujukkut nuannik maannakkut tassami immaqa sisiasageqqullugu. Taava umiarsualiussammat. Kisianni taamanikkut ajornakusoorsimagami sivisuumik. Aatsaat oqaluuseriaqattaaqariarlugu iluatsippoq. Qujanartumik. Ja. Tassanngaanniit ingerlaqqittariaqarpoq immaqa innannguit. Innannguit una Vatikanpark ataaniittoq innannguit. Taanna aqqusinneqanngikkaluarpoq innannguit. Ataatut siningasumik ingerlaarparput. Taavalu ulingasumik qulaatigut. Aqqulluttuni. Maannakkut ila aqqusineralaarami taama ajornaasuuvoq. Kisianni taama innannguit nuannequtigivara ila imaattuugami. Innaaqqinnerugami ila suusappallaarnani. Tassa siornatut eqqartorneqartaraluarpoq ila taassuma nalaatigut. Qaqortup ilisarnaataa atsiartaq. Ilisarnaataa siulleq atsiartaq. Tassani angusunngorlugu nivinngarlugu. Naqqata tungaa atilerlugu Qaqortoq ila. Umiarsualivinngaanniit tikitsissuaq ilisinnaasaanni. Kisianni tassa taanna uggornartumik pinngitsoorami. Tassa taamanikkut arlallit uagut sanilersarigaluarparput. Kisianni aappaattut pinngitsoornera pitsaanerpoq taava tamatuma kiinaartut ilaa maannakkut attanngorpoq Qaqortup ilisarnaataa. Kisianni attanngornera naapertorlugu ila, taanna pitsoriarujussuugaluarpoq umiarsualiviup qinnguani taanna attaartalissallugu. Aamma nuannequtaaginnartussaagaluarpoq. Taava tassannga ingerlaqqikkutta Qinngunnguamik pisariaqarpugut. Qinngunnguaq meeraaninni talaani sissarikkami nuannersuuvoq. Taavalu sunnia arfakkaangat. Tassa Qinngunnguamik pilikkiartarput. Qinngunnguaq amuarput. Siullermik assut taanna takussaarpaa, takuneqarpaa assut. Imaattoq. Ammulertumik qisummik siuttorujussuarmik. Taava ugguuna malillugu inipparujussuit amussaraluarput. Soorunami amussuarpaat tamaat. Kisianni ulinnaatut ila amuilerarlugu. Taava oqiiartortillugu amusarlugu taamatut. Tassa taanna kisianni aamma taanna saqqummiinnarpoq assinik aamma uattut kissaappaat taassuma. Tassanngaanniit ingerlaqqikkit qulaat tassa kitaatungaaranngua qissuarissaaq. Maannakkut Aarhusvejigooq. Taassuma qissuarissap. Tamarmik peqarsigami. Nunataqarpallaarnani. Taava ammuloqsaajalluni taakku. Taassuma saaniikkaluarpoq Paasilivik. Taamani umiarsuit tikikkaangat paasani patrulje allanit tikitsilaa. Tassa taakku tamaasa ilisarpaat. Tamatta ikittunnguakkuuttarluni niuertarfik ilaa. Taava ima ulorianartorsiornissaa pillugu immaqa oqartuarnissaa ilaa. Ajortortarluni. Kisianni taanna atorunnaarpoq immaqa Paasiliukisik. Ujaqqi avannaani sanapput. Kisianni aamma taanna atorunnaarpoq maannakkut imaattumik. Ikani Qanersuani iluani taamani sanapput aamma. Tassa taakkuupput patronit qaartartut ila immikkoortilaarlugit. Qaartarnermut utertissat. Taakkua. Taava tassanngaanniit ingerlaqqissinnagu ataatungaani imaattumik. Qanersuani ilua. Tassa taakku Qanersuani ilua Paasivik maannakkut. Ungataatungaaranngualit uingagami, uingaarakkami. Kisianni aajuna tupinnaqutaa maannamut suli iluamik ila isumannaallisarneqarsimanngilaq. Aqqutaagoq. Imaanngilaq aqqutaagaq taamaasqanngilaq aqqutaagoq. Ila inuit kujatatungaanut ingerlatsisarmata aqqutigaa. Eqqaamasani siornaajunna ukiassat imaattumik apertalaarnikoq. Ilisarsimasaq oqarpoq. Tassani ingerlatsilluni quatigittakkami immamut nakkarsimavoq. Kisianni taanna immamut nakkartoq qimmeqarsimagami angisuumik. Qujanartumik tassa aajuna qimminik ikiortigalugu tassa ajunngitsumik pianeqarisimapput. Tassa taassuma ungasinnguani qaannguaniippoq. Attarisanngi portunerani, attarisannguani taarparput portunerani, taavalu qororsuasik. Meeraani taanna sisaarfiusorujussuuvoq aamma. Tassami ataatungaa maninnersaammat taava ungataatungaani sisiffigineqarsinnaalluni sukkalaarluni. Kisianni aamma sanaffigineqarnerata kiinaatut aamma ila naapallaalaarami ataatungaa. Taamaalilluni sisaarfigineqarpallaarnaarpoq. Kisianni tassani sisaartarneq ajunngitsorujussuuvoq. Uagut taamani meeraani nalaani qororsuasik qaavannut taasaarneqarparput taanna. Kisianni taatutut paasivarput ila allarisanngimmit. Allat qullarlu. Tassani siornaajunna paasivara qullarmik takornarianik tungujortoq arlaannik sananeqartoq. Aamma tassanngaanniit qaqiani tamarmik kangerluk kimmut. Erseqikkami. Taava ima ania pavungarujussuaq iqaluup tungaanut taanna saqqummiivoq. Taava kim isugiaasimagut kim ima ilanngullugu ila isugisarivaat tassanngaanniit. Tassa kiviussarujussuuvoq tappavunga. Taava aamma taassuma tullarivaa imaattoq. Naajannguit. Naajannguit taanna arsaattarfiit qanga qulaaniippoq. Naajannguit. Taava maanna inuussaqarpoq. Aamma taamanikkut taamaappoq. Naajannguit aamma taamanikkut assigiinngitsunik ornigarneqartarpoq. Arsaattarfiit qulaarlu ingerlassugaanni. Kisianni aamma aqqulluttunik. Kisianni nuannerluni. Taava alannguata tungaatigut ila ingerlariaqarluni arlakkulluunniit. Taava taassuma Naajannguit atorpianiippoq. Qerrorsuasiit, qerrit. Taanna qerrit taamanikkut uagut nalitsinni tassani 60 tikillugusoraara qimatiliviuvoq. Tassa taamanikkut qimatiliviup atorneqaqigami. Tassa qimatiliviup oqaat imaappoq. Inuit illuit anginnginnamik. Taava tamakku piliarpassuit pingaartumik ammassi missit. Taava arlaannik ila pitsaanermik toqqortariaqarami. Taamaattumik ila ujaarujussuaq taanna ussissuippallaartinnagu. Kisianni isuguttarpallaartissinnaaginnarlugit, sila ingerlaat panertittartut taamatut ila, taamatut sanasarpunga taamatut. Tassa taanna qimatigissuit tappiliit arsaartarfiit qulaani. Tassa taanna eriagisassaagaluarpoq aamma ila. Aamma arlaat kinaana taakku pingaartussaarujussuaq nalliussimaarpoq. Immaqa meeqqat suliffeqarfiit kikkiinnartut ila paasaralugit qanittunnarlugu taamatut. Taava taassuma nutsaarsinnaavaa una oqummianngivit. Oqummianngivit tassa naajanngivissut saqqaarsuatsiaat akanganiippoq. Oqummianngivit taakkua arsaartarfiit qularpiaviat. Isiginnaarfigipput portuallaarnani. Kisianni tassunga pigaanni ukiumi arsaartarfik attanngortippallaanngikkaluartoq ukiumi ima kujataata tungaanngua uloriananngitsoq sisanermut. Taanna tingattattarfigisaraluarpoq. Kussangagami. Takitsunik taava tingattakkaanni ila samunngaatsiaq ulorianarnani. Kisianni maannakkut attanngortinneqarmat arsaartarfik ajortanngorami. Tassa arsaartarfiit qulaat taanna oqummianngivik kisiat imaattuuvoq. Mianersornartuuvoq meeraattali. Aamma aput sissaartarami. Nigiaq aalajangersimavigassaq ila aput teqqingartippallaarlugu nutillatsiaraarluni ila sissaarami. Tassa taanna ulorianartorujussuuvoq taamanikkut. Kisianni qujanartumik ungasikkami. Taavalu maanngaanniit ornigineqarpallaartarnani. Maannakkut ila qanittuarakkasinngorpoq. Kisianni aamma arsaartartoq taanna aalajangersimasumik ateqartariaqaraluarpoq. Ila sungiusimaannarpallaarpoq arsaartarfik toqqa. Nuannersumik atserniarlutik. Tassami nuannersumik atsertariaqaraluarpaat. Taassuma avannaa tulaannguani oqummianngivit kuuat. Taanna kuu. Uagut nalitsinni imaattorujussuaq eqqaarneq ajorpoq. Kisianni eqqaamasanni ukiut kingulliit ulorianartorujussuarmik qaartarpoq. Tappavani oqummianngivik qaava maninnersaalaarluni kuugami, kuuk. Imaattoq kussuninngitsoq. Immertartoq ila immertartoq. Tappavani immerpallaarluni tassanngaanniit siunermini. Illit ataaseq spejderhyttemik taasagaat. Tappavani taakani saniatigut uanga taamani. Taanna qujanartumik ineqanngitsumik. Qulaat qaarluni tamaviisa imaattorpaa. Ittumik nunguppaa. Taava aappassaani Sisimiuni ulikkaartarsimavoq siornaajunnaarlugu aamma illoq. Nannannginnami kiatuagassaq kuusaarsimavoq taava apu qitiaqarpoq. Taava illoq. Aamma tassa ajutoortingajappaa. Taava imaappoq illoqarfiliassanik maani ulorianartorujussuuvoq. Taava tassanngaanniit illualaarsinnaavugut avannaagut illuaqikkut Saqqaarsuatsiaaq. Saqqaarsuatsiaaq isigiunneqaaq. Aamma kiittaarpaamik ila. Taava tappikani qulaatungaangaanniit avannaatungaangaanniit nerrivilikasik. Taava immaqa nerriartikkamik arlaannik taama nerrivilikasik taasartik taanna. Kisianni Saqqaarsuatsiaaq taanna ulorianartorujussuuvoq. Illuliarfigisaramikkit. Aamma imaannguatsiarpoq kommuni nikittarnermik ila ilisimasat, inuit ilisimasat atorpallaartarnagit kommuni nikikkaangamik allanngortarami, inuit allanngortarami. Taamaasseqattaarnermik taava illuliarfigisaramikkit. Aamma eqqaamatissani aamma itsuttaasut aamma qartaarpoq. Apusiornerani. Nalunngilarput qanga sisortorujussuusarpoq. Taavalu kiistartissaq aamma tassa aamma iluitsunngorlugu aamma qujanartumik aamma inummik garnitsorteqarneq. Ini ataasiinnaasumik iluaniit unnuaq. Aamma unnuaqqutit taamaanissaanut taamanikkut. Tassa taanna qujanequtigaara. Kisianni qaqugukkulluunniit saqqaasuatsiaq mianersoqqissaarujussuuvoq. Ima tassami aamma qatseraartut nalunngilaat, politiit nalunngilaat. Ima sioqqutsitsut aarlersarissapput. Kioqqutsisaqarpoq maani taamaattoqarsinnaanngilaq. Meeqqat angalapput, illoqarfiuvoq. Taamaattumik taanna mianersorneq. Kisianni taanna mianersornerani qangani ineqquuvoq. Sisartaqaaq assorujussuaq. Ulorianartukuluuvoq ila piatsalluni. Taava taassuma avannaata tungaanut imaattoq nakkartarfik. Nakkartarfik taanna imaattorujussuaq oqaluttuassartaqanngilaq taanna nakkartarfik. Nakkartarfik maanna ittorpassuarput taaqqulaalu. Ila. Taanna nakkartarfik taamanikkut imaani taanna ittoqanngilaq. Kiisuk ittuliarfigineqarsimavoq. Taava nakkartarfik taanna ittuliarfigineqarnermut kiagartugut. Nikisingaavik ittoqaraluarpoq ataaseq. Taava kiagartugut savat ittuliarfigineqartut tamavimmut. Aamma maannakkut ittoqarfiup ila pitsaanerujussuaq. Qujanartumik ukua Qaqortumi sisortarnerit. Taakku qimatsinni aamma nipinngaaq Qulleq. Aamma taamatut sisortartigisoq ulorianartorujussuarmik aamma. Kisianni Saqqarsuaq taamaanngilaq. Sisorarpoq. Tassa imaappoq Saqqarsuaq immaqa ammalernermi, ja, aput tamarmik assigiikkusaarput teqqiagarnermi. Kisianni Saqqarsuaq avannaata aamma qaarujussuartarpoq aamma sisorartarneq upernaakkut. Tassami siullertut aput aqitsoq issusuunngoraangat. Taavalu sialik. Imi unaarpallaarluni tassa piatsatsinni aallartarpoq. Tassa ulorianartoqarpoq. Ulorianartaaq ilisimasariaqarpoq aamma. Aamma oqaluttuarneq naatinneruvoq innuttagut maani qujaffigisariaqarpakka. Taava uanga ataatarput oqartarsimavoq: Inuusukkassi angalaniarisi. Utoqqalilissi angalaniarisi. Taamaattumik maanga Qaqortumi suliartortartut. Nunamut allaminngaanniit. Qujanillaaraat. Inuit allat maani sulissat maanga nuannillaaraat. Neriuppunga Qaqortormiut ila asaqatigiilluta. Aamma maannakkut ilinniartorpassuaqartarpoq maani. Ilinniartut aamma oqarfigilaarusunnaqaat maanga Qaqortumut tikikkunik ila utoqqaat peqatigiit allatut ila pulaartorfissaminnut. Pingaartumik inuusuttuaraanerpaat. Anaanamik ataatamik ila amigaatittut. Tassa taama ittoqartariaqarpoq.